السلام عليكم ورحمة الله. معاكم مستر محمود، وإن شاء الله في الفيديو ده هنشرح سوبر جول 5 للصف الثالث المتوسط. Now go to page 4 and page 5. These two pages 4 and 5. Here 3 grammar, simple present tense, habitual activities. The present simple. في الدرس ده القواعد عندنا بتتكلم عن ال present simple أو زمن المضارع البسيط. إن شاء الله كل زمن عندنا هندرس فيه 5 أشياء أساسية. أول حاجة ال affirmative معناها الإثبات، إزاي نستخدم الزمن ده في الإثبات. تاني حاجة عندنا هي النيجاتيف النفي، إزاي ننفي النفي ده. تالت حاجة عندنا question السؤال، ازاي نعمل سؤال على الزمن ده، والسؤال هيكون بحاجتين، اما سؤال بهل اللي هو بنجاوب يس او نو، او سؤال بأداة استفهام. رابع حاجة عندنا هي يوز مقصود بيها الاستخدام، يعني امتى بستخدم الزمن ده وفي اي وقت بقدر استخدمه. واخر حاجة عندنا او خامس حاجة التايم اكسبريشنز مقصود بيها الكلمات الدالة على المضارع البسيط، الكلمات اللي لما اشوفها في الجملة بعرف ان الجملة في زمن ال present simple او زمن المضارع البسيط. يلا بينا كده نبدأ ونشوف مع بعض. affirmative الإثبات. singular عندنا زمن المضارع البسيط بينقسم لحاجتين، جزء مع السنجلر اللي هو المفرد، والجزء الثاني مع البلورال اللي هو الجمع ومقصود بيها ضمائر الجمع. طيب عندي مع السنجلر المقصود بالمفرد لو الجملة عندي بتبدأ بالضمير هي أو الضمير شي أو الضمير إت أو أي اسم مفرد زي كلمة بوي، جير، أحمد، علي، سارة، بيجي بعديهم الفيرب المقصود بيها الفعل، أي فعل وبنضيف له حرف من الثلاثة دول، إما أضيف له اس أو أضيف له اي اس أو أضيف له اي اي اس. هنقول تاني، لو الجملة عندي بتبدأ بهي أو شي أو إت أو أي اسم مفرد أيا كان زي كلمة بوي، جير أو أي اسم، بيجي بعديهم أي فيرب المقصود بيه أي فاعل، بنضيف للفعل ده إما نضيف له حرف اس أو اي اس أو اي اي اس. زي عندي الأمثلة اللي عندي: نمبر 1 he likes milk، 2 she likes milk، 3 it likes milk، 4 the boy likes milk. نلاحظ عندنا ان الجمل عندنا بدأت بهي او شي او ات او اي اسم مفرد، الفعل like ضفنا له عندنا حرف اس. الجزء الثاني مع البلورال المقصود بيها الجمع، لو الجمله عندي تبدا باي، وي، يو، they او boys اللي هو اي اسم جمع، بيجي بعديها الانفينيتيف المقصود بيها الفعل في المصدر بدون اي اضافات. ونلاحظ عندنا هنا ان الضمير اي بيجي مع ضمائر الجمع مش بينضاف لضمائر المفرد. زي عندي نفس الجمل اللي عندي نمبر 1 I like milk، we like milk، you like milk، they like milk، the boys like milk. نلاحظ عندنا ان الفعل هو نفس الفعل like، لكن مع المفرد ضفنا له اس مع ضمائر الجمع، والضمير اي جاء في الانفينيتيف المصدر بدون اي اضافات. الجزء الثاني نيجاتيف المقصود به النفي، ازاي انفي زمن البريزنت سيمبل. نفس الكلام هيكون عندنا طريقتين، طريقه مع السنجلر المقصود بها المفرد ضمائر المفرد، وطريقه مع البلورال اللي هي الجمع وضمائر الجمع. تعالوا نشوف كده مع بعض ازاي انفي البريزنت سيمبل. عشان انفي البريزنت سيمبل او زمن المضارع البسيط نفس الكلام، ببدا الجمله اما بهي او شي او ات او اي اسم مفرد، بضيف اما كلمه does not او doesn't، وهي doesn't، لكن doesn't الابريفيشن او الاختصار او الشورت فورم لكلمه does not، وبرضه بيجي بعديها نلاحظ الملاحظه دي الانفينيتيف الفعل بدون اي اضافات، وسواء كلمه does not او كلمه doesn't الاثنين معناهم لا. زي عندي نمبر 1 he does not like milk، 2 she doesn't like milk، 3 it doesn't like milk، 4 the boy doesn't like milk. ونلاحظ ان عندي كلمة does not هي كلمة doesn't، سواء استبدلنا does not ب doesn't مفيش اي فرق، وكل الكلمات does not او doesn't جاي بعديها الفعل like زي ما احنا شايفين باللون البلو او الازرق بدون اي اضافات. بالنسبة لضمائر الجمع نفس الكلام، قلنا ضمائر الجمع اللي هم I، we، ويو، وthey، وأي اسم جمع زي كلمة boys بنضيف بعديهم كلمة do not أو كلمة
don't. برضه بيجي بعديهم الانفينيتيف أو الفعل في المصدر بدون أي إضافات. زي عندي number 1 I do not like milk. 2 we don't like milk. 3 you don't like milk. 4 they don't like milk. 5 the boys do not like milk. وسواء استبدلنا كلمة do not بكلمة don't مفيش أي فرق وكلهم معناهم لا. الجزء الثالث yes or no questions. السؤال بهل. وقلنا عندنا في الquestion أو السؤال هيكون قسمين yes or no question أو السؤال بأداة استفهام. نفس الكلام عندي طريقة مع السنجلر المفرد وطريقة مع البلورال اللي هو الجمع. هنلاحظ عندنا لما نحب نعمل السؤال زي ما قلنا مع المفرد ببدأ بكلمة does وبعديها subject singular أي فاعل مفرد he أو she أو it أو أي اسم مفرد وبيجي بعديها الانفينيتيف أو الفعل في المصدر وبيكون عندي كلمة does معناها هل. زي الأمثلة اللي عندنا examples. number 1 does he like milk. Does he like milk? Yes he does. No he doesn't. 2 does she like milk? Yes she does. No she doesn't. 3 does it like milk? Yes it does. No it doesn't. 4 does the boy like milk? Yes he does. No he doesn't. البلورال الجمع بنبدأ بكلمة do. بعد do بيجي السبجكت plural أو الفاعل في الجمع زي I, we, you, they أو أي اسم جمع وبعد كده بيجي الانفينيتيف المقصود بيها الفعل في المصدر بدون أي إضافات. ونفس الكلام كلمة do بيكون معناها هل. زي number 1 do we like milk? Yes we do. No we don't. Do you like milk? Yes I do. No I don't. Do they like milk? Yes they do. No they don't. Do the boys like milk? Yes they do. No they don't. ولاحظ ان عندنا كلمة do او كلمة does الاثنين جاي بعديهم الفعل like في الانفينيتيف بدون اي اضافات. نروح للجزء الثاني question mark اللي هو السؤال بأداة استفهام. ازاي اعمل سؤال بأداة استفهام في زمن ال present simple او المضارع البسيط. نفس الكلام هيكون عندي two ways طريقتين. الطريقة الأولى مع السنجلر المفرد والطريقة الثانية مع البلورال الجمع. مع السنجلر بنضيف ال WH المقصود بيها أداة الاستفهام أي أداة استفهام زي كلمة what. بعدها بنضيف كلمة does بعدها he أو she أو it أو أي اسم مفرد زي كلمة boy وبعديها الفيرب أو الانفينيتيف بدون أي إضافات. زي عند الجملة نمبر 1 what does he like? he likes milk. هلاقي أداة استفهام WH what بعدها does بعدها he بعدها الفعل like بدون أي إضافات. number 2 what does she like? she likes milk. 3 what does it like? it likes milk. 4 what does the boy like? the boy likes milk. مع البلورال أو الجمع بنجيب برضو WH أداة الاستفهام زي ما قلنا كده زي كلمة what بعدها بنضيف كلمة do وبعد do بيكون I أو we أو you أو they أو boys وبعد كده بيجي الانفينيتيف الفعل في المصدر بدون أي إضافات. زي number 1 what do we like? we like milk. 2 what do you like? I like milk. 3 what do they like? they like milk. 4 what do the boys like? they like milk. use الاستخدام. أول حاجة بستخدم ال present simple أو المضارع البسيط for permanent actions الأحداث الدائمة. زي المثال اللي عندنا Ben lives in London. Ben يعيش أو يسكن في مدينة لندن. الاستخدام الثاني for habits and actions that happen regularly. for habits and actions that happen regularly مع الأحداث الدائمة التي تحدث بصفة منتظمة. العادات اللي أنا بتعود أعملها كل يوم أو كل أسبوع أو لو حتى كل شهر. زي المثال اللي عندنا we always have breakfast at 8. إحنا متعودين دايما بنتناول الفطار بتاعنا الساعة 8. for general truth مع الحقائق العامة. the earth goes around the sun. the earth
goes round the sun. الأرض بتدور حول الشمس. time expressions الكلمات الدالة على زمن المضارع البسيط. بنقصد ايه بالكلمات الدالة؟ معناها ان الكلمات دي لما بشوفها في الجملة بعرف ان الفعل اللي عندي بيكون في زمن البريزنت سيمبل المضارع البسيط. always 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 usually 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 often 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 sometimes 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 never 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 every day every week every month every year. Here time expressions more rarely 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 seldom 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 constantly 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 hardly ever hardly ever hardly ever from time to time from time to time once in a while once in a while once in a while. Here questions with how often, how much, how long. Question with how often, how much, how long. How often, how often. We use how often to ask about the number of times. Like here, how often do you use your cell phone? How often do you use your cell phone? I use it 20 times a day. Sorry, I use it 20 times a day. How much? How much? We use how much to ask about quantity. Nouns, we cannot count them. Okay? Like, how much time do you spend in the shower? I spend about 5 minutes. How long? How long? We use how long to ask about the time we spend to do something. How long do you spend on your homework? How long do you spend on your homework? I spend about 2 hours every night. I spend about 2 hours every night. Here, A. Rewrite the sentence in the opposite. Use the words in parentheses. Jamal frequently exercises. Here, use seldom. Jamal seldom exercises. Here, number 1. Ibrahim constantly talks on the phone. Use rarely. Ibrahim rarely talks on the phone. 2. My brother occasionally checks his email. Use often. My brother often checks his email, or my brother checks his email often. 3. I sometimes surf on the internet. Use once in a while. I surf on the internet once in a while. Number 4. Qasim always arrives at work on time. Use hardly ever. Qasim hardly ever arrives at work on time. 5. Maha usually drinks tea instead of coffee from time to time.
Maha drinks tea instead of coffee from time to time. B. Now ask questions about the people below. Jamal frequently exercises. How often does Jamal exercise? Number 1. Ibrahim constantly talks on the phone. How often does Ibrahim talk on the phone? Number 2. My brother occasionally checks his email. How often does your brother check his email? 3. I sometimes surf on the internet. How often do you surf on the internet? 4. Qasim always arrives at work on time. How often does Qasim arrive at work on time? 5. Maha usually drinks tea instead of coffee. How often does Maha drink tea instead of coffee? C. Work with a partner. Ask and answer questions about people's habits and routines. Here we have these people. We want to make questions and answer them about these peoples. Number 1. What does Adnan normally do in the evening? He usually studies. Here, Kyle generally for lunch. The question: what does Kyle generally eat for lunch? He generally eats a burger and a soda for lunch. 2. Faris and Ali occasionally in the park. What do Faris and Ali occasionally do in the park? Faris and Ali occasionally play tennis in the park, or Faris and Ali play tennis in the park occasionally. Number 3. Emma seldom after dinner. What does Emma seldom do after dinner? Emma seldom does or washes dishes after dinner. 4. Ali and his parents often on the weekend. What do Ali and his parents often do on the weekend? Ali and his parents often go to the park on the weekend. Here, 5. Ismail sometimes with his friends. What does Ismail sometimes do with his friends? Ismail sometimes goes bowling with his friends. Number 6. Ben now and then. What does Ben do now and then? He gets a haircut now and then.